واحد، اثنين، واحد، اثنين، ثلاثة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واحد، اثنين، واحد، اثنين، ثلاثة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pappanaja sitattellu-tellue. Tellui tanranna tau munafe'e. Nomoro seddi, narekko mappaui mabbellewi. Nomoro dua, narekko majjanciwi napasisalai jancinna. Nomoro tellu, narekko riparennuangiwi maceko-cekoi. Tellui tanranna tau masekke'e. Nomoro seddi, narekko mabberei tajengngi pamale pole ri tau nawerengnge. Nomoro dua, narekko napolei tau mellau majjangeru rupanna mattamussu timunna. Nomoro tellu, narekko riwerengngi dalle ri Puang Allah Ta'ala de nasukkurukiwi. Tellui gau mappaenre pangka. Nomoro seddi, mappammulae bere selleng. Nomoro dua, mappanrewe tau malupu. Nomoro tellu, massempajang penni ri wettu matinrona tauwe. Tellui tanranna tau matunae. Nomoro seddi, tau mega bellena. Nomoro dua, tau mega tanrona. Nomoro tellu, tau mega launna ri padanna rupa tau. Tellui rupanna tau mariawa pangka'na. Nomoro seddi, tau de'e ure nafettui. Nomoro dua, tau de'e paddissengenna. Nomoro tellu, tau de'e amala madecenna. Tellui rupanna mappaleppe ri abinasangnge. Nomoro siddi, tau'e ri Puang Allah Ta'ala ri mallinrungnge nenniya ri mannessae. Nomoro dua, appasituju-tujue ri wettu macifita nenniya ri wettu masagenata. Nomoro tellu, alempurengnge ri wettu macaita nenniya ri wettu manyametta. Tellui gau mappalettu ri riona Puang Allah Ta'ala. Nomoro seddi, maega toba'e lao ri Puang Allah Ta'ala. Nomoro dua, malemma ada-adae ri padanna tau namadeceng ampe-ampe. Nomoro tellu, maega passidekkae namaraja pattulung ri padanna tau. Tellui amawakenna napunnae sellengnge ri lalenna lino. Nomoro seddi, lolongengngi bali bola madeceng nappa deceng. Nomoro dua, lolongengngi onrong masagena namasennang nyawana. Nomoro tellu, lolongengngi lise bola maturu parentana alena. واحد، اثنين، واحد، اثنين، ثلاثة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acara peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang dilaksanakan oleh pengurus Masjid Masjid As'adiyah Menara Apollo bekerja sama dengan Majelis Taklim As'adiyah Menara Apollo pada hari Selasa, tanggal 20 Oktober 2020, yang bertepatan dengan 3 Rabiul Awal 1442 Hijriah. Kami mulai dengan mengajak hadirin dan hadirat membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara pertama, pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Al-Ustazah Siti Rabia, S.Ag. Kepada Al-Ustazah dengan hormat dipersilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وسنجزي الشاكرين. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadirin dan hadirat yang kami hormati, acara selanjutnya sepatah kata dari panitia pelaksana. Kepada panitia pelaksana dengan hormat disilakan. Yang terhormat Ibu Camat Kecamatan Tanasitolo, yang terhormat Gurutta Bapak Al Ustaz Profesor Doktor Haji Andi Darussalam, MA. Yang terhormat Bapak Kepala KUA Kecamatan Tanah Sitolo. Yang terhormat tokoh masyarakat, tokoh agama, dan tokoh pendidik yang sempat hadir pada malam hari ini. Yang terhormat tamu undangan yang berbahagia. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Alhamdulillah, puja dan puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkat rahmat, hidayah, dan nikmatnya kepada kita semua, baik itu nikmat umur, nikmat kesehatan, dan nikmat kesempatan, sehingga kita bisa hadir, mengayuhkan langkah kita untuk hadir bersama-sama di masjid yang kita banggakan ini tanpa suatu halangan apapun, dengan kesehatan yang baik, dalam rangka memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini. Salawat beruntaikan salam semoga tetap tercurahkan kepada Baginda Rasulullah Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan salawat kepada beliau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Semoga dengan memperbanyak salawat kepada Baginda Rasulullah, beliau berkenan untuk menolong kita di hari akhir nanti. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak, Ibu, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kesempatan ini, saya pribadi mengucapkan terima kasih atas kesempatan dan waktu yang diberikan kepada saya untuk berdiri di hadapan Ibu Bapak untuk mewakili panitia penyelenggara Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Masjid As'adiyah Menara Apollo pada malam hari ini. Selanjutnya, kami mengucapkan selamat datang dan ungkapan terima kasih kepada Bapak, Ibu, tamu undangan yang telah meluangkan waktunya, meluangkan untuk hadir pada kesempatan malam hari ini. Begitu pula ucapan terima kasih tak lupa kami ungkapkan kepada Gurutta Bapak Al Ustaz Profesor Doktor Haji Andi Darussalam, MA, yang telah berkenan memenuhi harapan kami panitia penyelenggara untuk menyampaikan tausiah pada malam hari ini. Harapan kami panitia, semoga apa yang disampaikan oleh beliau nanti bisa menjadi pertimbangan dan tolak ukur untuk kehidupan kita semua, kehidupan yang jauh lebih baik. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, terlaksananya acara peringatan pada malam hari ini itu karena adanya partisipasi dan dukungan dari masyarakat Desa Nepo. Kami pelaksana sangat bersyukur dan berterima kasih atas bantuan dan dukungan dari masyarakat Desa Nepo. Semoga apa yang Bapak dan Ibu lakukan bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan Allah melimpahkan rezeki yang banyak untuk kita semua. Kami penyelenggara sangat bersyukur melihat persatuan dan kesatuan, khususnya kami di masyarakat Desa Nepo. Harapan kami ke depannya, semoga persatuan dan kesatuan ini akan terjalin lebih erat. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, ungkapan terima kasih pula saya sampaikan kepada rekan panitia penyelenggara Majelis Taklim dan Remaja Masjid As'adiyah Menara Apollo yang telah bekerja keras demi terselenggaranya acara pada malam hari ini. Semoga kita yang hadir di dalam masjid ini mendapatkan hikmah di balik perayaan hari lahirnya Nabiyana wa Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semoga kita semua mendapatkan syafaatnya di hari akhir nanti. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kami sadar bahwa kami panitia penyelenggara di dalam keterlaksanaannya acara kami pada malam hari ini terdapat banyak kekurangan. Meskipun kami telah melakukan semaksimal mungkin, akan tetapi kami sadar sebagai manusia biasa yang penuh dengan kekurangan dan keterbatasan. Maka dari itu, melalui tempat ini, kami memohon maaf kepada Bapak, Ibu, bilamana di dalam pelaksanaan acara kami ini terdapat hal-hal yang kurang berkenan di hati Ibu, Bapak. Yakinlah, Bapak, Ibu, bahwa hal demikian yang terjadi adalah di luar kesengajaan kami. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, demikianlah kata sambutan yang sempat saya sampaikan pada malam hari ini. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengucapkan terima kasih kepada masyarakat Kecamatan Tasitolu, khususnya Desa Nepo, yang bulan lalu kita mengadakan lomba wajah memancing. Atas semua kerjasamanya, mudah-mudahan pada bulan depan, pada tanggal 22 Desember, kita menjadi nomor satu. Jadi sedikit informasi, tadi di lomba fashion show modifikasi sutra, alhamdulillah Kecamatan Tanasitolo menjadi juara dua. Jadi itu, semua itu adalah kerja sama antara pemerintah dengan masyarakat, sehingga setiap kegiatan lomba kita bisa menjadi juara dan itu bisa mengangkat nama kecamatan kita. Jadi sekali lagi, saya tidak terlalu panjang lebar, mengingat waktu sudah jam 8.30. Sekali lagi saya mohon kepada semua yang hadir untuk setiap keluar rumah dan setiap kegiatan hajatan, tolong ya, semua memakai masker. Ini harapan saya selaku pemerintah, semua memakai masker. Jangan hanya pada saat saya lihat masyarakat ya, ini pengalaman saya, saya lihat rajinnya pakai masker pada saat menerima bantuan. Tapi ketika turun ke pasar, nauzubillah, hampir tidak ada yang memakai masker. Ini yang membuat saya kadang merasa sedih, kenapa masyarakat tidak mau pakai masker. Ini padahal kita sangat berharap bahwa corona ini cepat berlalu dengan cara ya kita sama-sama saling menjaga. Maskermu menjaga saya dan masker saya menjaga kamu. Itu. Jadi sekali lagi harapan saya, mari kita sama-sama saling menjaga supaya kita kembali zero dalam hal COVID-19. Jadi mungkin hanya itu yang bisa saya sampaikan, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Fastabiqul khairat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'd. Ibu Camat yang saya hormati dan saya banggakan, Ibu Bapak Kepala Urusan Agama Kecamatan Tanasitolo, ya, Tanasitolo yang saya banggakan, yang saya muliakan, karena beliau adalah mahasiswa saya waktu beliau menimba ilmu di Makassar. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah kalau ada kader-kader kita bisa menjadi tokoh-tokoh di masyarakat. Ya. Kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak, khususnya para ibu majelis taklim, saya pikir ini bukan hanya Kecamatan Tanasitolo, tapi sepertinya ada dari majelis taklim dari kecamatan yang lain, ya. Kemudian bapak-bapak, para hujat, para asatiz yang saya muliakan. Pertama-tama, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada malam hari ini kita dipertemukan oleh Allah dalam suasana yang penuh dengan keberkahan dan keakraban ini. Ibu dan Bapak yang saya muliakan, saya menyambut dulu lebih awal apa yang disampaikan oleh Ibu Camat tentang protokol kesehatan ini. Saya akan melihat dari sudut agama, ya. Itu memang anjuran pemerintah, senantiasa memakai masker, jaga jarak, kemudian tidak, apa namanya, jabat tangan. Tetapi hadirin yang mulia, dalam perspektif agama, saya hanya ingin menyampaikan beberapa doa. Kalau ibu dan bapak baca doa ini, insya Allah kita akan diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pun dulu kalau di Makassar saya katakan ke majelis ulama, kenapa tidak ini juga di samping penegasan dari pemerintah, kenapa kita tidak larikan ke agama juga? Mestinya juga ini harus dikedepankan. Nah, Ada seorang, engka seddi gurutta kakku Juppandang, seleting dengan Pak Sanusi Baco, tapi sudah almarhum, yaitu gurutta Muhammad Nur. Wettunna nappagguruang ero paddoangengnge, makkeda gurutta, "Nak, narekko mubaca paddoangengnge tongeng-tongeng, nennia yakikko aga natampu ero paddoangengnge, mubaca tongeng-tongeng, insya Allah, namu maruttung langi'e, iyero essoe de'to nakennako." Begitu hebatnya dia memberi keyakinan kepada kita. Mestinya ini juga diajarkan, disampaikan ke masyarakat, bahwa dengan membaca doa ini, Allah juga akan menjaga kita dari berbagai macam wabah penyakit. Nah. Dan saya yakin ibu-ibu dan bapak-bapak mega to mafalani ye. Saya hanya mengulangi, yaitu Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala de'gaga memberi mudarat, baik di langit maupun di bumi, Allah lah yang Maha Mendengar lagi Maha Mengetahui. Narekko ibacai paddoangengnge, ekka tellu kakkuelei, insya Allah najagaki Puang Allah Ta'ala lettu araweng. Yekko puraki massempajang assara, ijaga, ibaca ekka tellu, insya Allah najagaki Puang Allah Ta'ala lettu ele. Ini doa, yaitu pendek, maponco'mi bawang. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Baca tiga kali, insya Allah, Allah akan lindungi kita. Di samping juga kita berusaha secara fisik sebagaimana anjuran pemerintah. Nah. Kemudian yang kedua, banyak hadis yang menjelaskan, makkada nigi-nigi to baca Qul huwallahu ekka tellu, Qul a'udzu birabbil falaq ekka tellu, Qul a'udzu birabbin nas ekka tellu, kakkuelei, puraki massempajang subuh, tabaca ekka tellu Qul huwallahu, ekka tellu Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, insya Allah napaliharaki Puang Allah Ta'ala mappammula ele lettu araweng. Yekko puraki massempajang assara, ibacasi. Qul huwallahu ekka tellu, Qul a'udzu birabbil falaq ekka tellu, Qul a'udzu birabbin nas ekka tellu, insya Allah napaliharaki Puang Allah Ta'ala lettu ele. Ini agama ini, kalau ini amal kita amalkan, insya Allah selamat, Pak. Iya. Yakin dengan penuh keyakinan. Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian ada doa lebih hebat lagi. Nah, namanya doanya Abu Darda. Nah, ini doa Abu Darda sangat terkenal dalam kitab-kitab hadis. Ibu-ibu dan bapak-bapak, engkana siwettu iyaro Abu Darda kaku masiji'e, tudang-tudang massikkiri-sikkiri. Sisenna massikkiri-sikkiri, engka tau lari, tergopo-gopo dia lari. Kemudian makkeda, "Eh, Abu Darda, lesuko bolamu, makkanre afie, nanre afi bolamu." Aga napau? De, de nanre afi bolaku. Begitu yakinnya Abu Darda ini. De namettang kasi tolla. Eh, Abu Darda, mammonro mo fattudakku tu. Eh, macawe ni afie. Nanre matu bolamu afi, lesuko malai, selamatkan barammu. Akkeda Abu Darda, de nanre afi bolaku. Ekketellu orang datang lari kasih tahu, "Eh, Abu Darda, upangajariki, lesuki, selamatkan baratta. Nanre afi bolata." Aga nasa Abu Darda, "De nanre afi bolaku." Hadirin yang mulia, sisenna de nametta, tappa engka to fole naseng Abu Darda, "Ih, salama bolamu de nanre afi." Naseng, "Cocok ko iko." Bayangkan, tellu to makkada nanre afi bolamu, naseng de nanre afi. Sisenna engka makkada de nanre afi bolamu, naseng, "Cocok ko iko." Nampa engka to makkutana, "Eh, Abu Darda, magi muyakin ladde mana makkada de nanre afi bolamu?" Apa kata Abu Darda? Makkeda Abu Darda, "Kekasihku Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepadaku doa." Makkeda Nabitta, "Narekko mubacai paddoangengnge, yakkuelei, insya Allah tidak ada yang bisa memberi mudarat kepada Anda dan seluruh harta Anda kecuali kematian." Napassalamako Puang Allah Ta'ala, iko nennia waramparammu sangadinna amateng. Narekko mubacai kakku arawengngi, napassalamako Puang Allah Ta'ala tu ele, iko nennia waramparammu kecuali yasengnge amateng. Namakkeda Abu Darda, "Onnang ele, ai, magello ladde bacaku, nampa yakikka bahwa iye paddoangengnge nafaggurukka Nabitta." Jadi wettummu ronnang engka to pole, makkedaka, "De, de nanre apa pura baca." Inilah keyakinan. Jadi Abu Darda ini sangat yakin dengan apa yang diajarkan oleh Nabi. Cuma memang doanya malampe-lampe. Ibu-ibu dan bapak-bapak, narekko meloki missengngi ro paddoangengnge, engka tu kakko HP-ta. Tokini bawang makkeda doa Abu Darda, tapence'ni makkessek, engka manenni tu, engkani bahasa Arabna, engkani bahasa Latinna, engkani bettuanna, demi gaga bahasa Ogina, iya, demi gaga. Nah. Jadi ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi saya ini hanya, apa namanya, di samping tadi anjuran pemerintah, tapi tolong agama diamalkan. Baca tadi, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim." Baca qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, kemudian doanya Abu Darda. "Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, alaika tawakkaltu, wa anta rabbul arsyil azim. Ma sya Allahu kana, wa ma lam yasya lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billah. A'lam anna Allaha ala kulli syai'in qadir, wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilman. Allahumma inni a'udzu bika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbah anta akhizun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratil mustaqim." Baca ini, Pak. Ada di HP, boleh dibaca. Malampe, tapi insya Allah. Bahkan ini doa, narekko tabaca tongeng-tongeng, Pak, ai salama bolata, namu de tagoncingi. Iya. Majami lona makkeda, aja na tatutui. Insya Allah najaga Puang Allah Ta'ala. Tapi yakikki. Yakikki tongeng-tongeng. Tapi ku ragu-raguki, tatutu bawanni bolata. Iya. Bahaya. Karena ini Abu Darda yakin. Maka ibu-ibu dan bapak-bapak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian yang terakhir khusus untuk doa-doa ini saya amalkan ini, saya ajarkan ibu-ibu, narekko meloki ifassalama, aja lalo tafettu baca mannennungeng ayat kursi. Ko ayat kursi, saya yakin tafala manenni, iya, ayat kursi. Jadi, inilah agama mengajarkan kepada kita, kalau kita baca ini, insya Allah, Pak. Nah, tapi mega metto je tu tau aga senna, isseng mi tapi de mulle pegau. Iya. Atau kadang-kadang yang nggak sepele. Nah. Bahkan kalau saya kemarin waktu, karena ini sudah saya malam ketiga di sini, malam pertama di Callaccu, kemudian malam kedua kemarin Nurul Amanah, ini malam ketiga. Jadi, banyak saya tanya kepada jemaah, sederhana saja, esso-esso pegau. Agaro paddoangenna narekko ibukkai wajue? Naseng, de wisseng, Ustaz, maka esso-esso ki tu bukka wajutta, de maneng wisseng paddoangenna. Iya. Padahal itu ada diajarkan, mau konco ladde bawang. Bismillahilladzi la ilaha illa huwa. Selesai, ibukkani waju. Hadirin yang mulia mega bala. Jadi saya menganjurkan supaya dalam peringatan Maulid ini kita kembali membuka doa-doa yang diajarkan oleh Rasul supaya kita selamat di dunia dan juga selamat di akhirat. Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi mudah-mudahan, apa namanya, singkat doa ini dan amalan ini bisa diamalkan, Pak. Tolong saya minta dibaca itu sungguh-sungguh. Insya Allah, Allah akan selamatkan kita dari bahaya, bahaya COVID, bahaya apapun juga. Baca tadi, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim." Qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Baca doa Abu Darda, kemudian ayat kursi. Insya Allah, setiap sore baca, setiap pagi baca, habis salat subuh, habis salat asar, insya Allah najagaki Puang Allah Ta'ala. Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian saya, apa namanya, mungkin tidak banyak mengupas pada malam hari ini tentang beberapa sifat-sifat Nabi, karena sudah 3 hari berturut-turut ini saya sudah sampaikan. Saya hanya mau menyambung apa yang saya sampaikan tentang bagaimana Nabi menjaga keharmonisan rumah tangga. Iya. Mudah-mudahan ada yang hadir kemarin di Nurul Amanah dan di Callaccu, saya akan mengajarkan bahwa narekko meloki siame ero yasengnge allebinengeng bapak suami, suami dan istri itu saya anjurkan supaya praktekki akhlakna Nabitta lao ri benena. Jadi ero Nabitta, Pak, itu kalau dia makan di rumah itu selalu makan dengan istrinya, sibawa benena manre. Seddimi penne napake. Iya. Nampa sitempu-tempu. Iya. Jadi Nabitta natempu benena. Benena natempu Nabitta. Manyameng siseng. Iya. Coba re praktek ku lesuki batu. Iya. Itu ni ku, kira-kira bapak-bapak ya ku 70 ni taung umurutta, 60 taung. Nampa tatempu beneta. Woi, degaga. Tappa nengngerangi wettunna malolo. Iya. Begitupun juga ini untuk menjaga keharmonisan. Iya. Bahkan Khadijah, macuani Khadijah menjelang dia meninggal dunia, karena umur Nabi kan itu memperistrikan Khadijah, Nabi 25, Khadijah umur 20, apa, 40 tahun. Jadi Khadijah macuani, tapi Nabi itu sangat mesra. Iya. Ya kuloi matinro Nabitta, biasa matinro kakku foppanna Khadijah. Nah, kira-kira ibu-ibu biasa mo ga mana matinro-tinro lakketta kakku foppatta? Akkeda ai faji bawani atinro, ko tu idi loto matinro. Iya. Hadirin yang mulia, ini untuk menjaga keharmonisan itu. Ya ku pole ada tu leppe goi wenni-wenni, tassisenna siminggu. Iya. Ko de tulle siminggu, sisenna siuleng. Atau sisenna sitaung. Aja tosi makkeda sitaung de nengka atinro-tinro koro. Capu-capu gemme'na. Manyameng tu. Begini Nabi. Saya kisahkan Nabi, baik kepada Khadijah maupun kepada Aisyah dan istri yang lain, Nabi selalu tidur di situ, di pahanya istrinya. Ini mungkin jarang diungkap ini. Saya ini tahu dengan bagus karena engka seddi mahasiswaku S2 itu menyusun karya ilmiah romantisme kehidupan Nabi dalam keluarga. Apa saya banyak-banyak informasi di situ bahwa Nabi itu sangat romantis. Bahkan ero Nabitta, narekko menungngi fangulutta Aisyah atau fangulutta Khadijah, tegi-tegi tujunna pura nonrong menung Khadijah atau Aisyah, kutoro nataro temunna, luar biasa. Nah, kira-kira ibu-ibu engka mo lakketta makkoro? Iya. Ya ku de tafaratte, Ibu. Aja tamasiri Nabitta makkoro. Nah. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nampa Nabitta nengka akan senna maceku benena. Engka nasiwettu, kalau saya tidak salah, kalau bukan Hafsah atau Aisyah radhiyallahu anha, engka nasiwettu mebbu wafella. Iyaro wafellana Nabitta, tennia golla natari. Pejje. Pejje. Jadi ero Nabitta kasi, biasana ero Nabitta, narekko pura menung, nalesti benena, nuttokki ndi idi. Jadi, tennemi benena menung, nampa menung Nabitta, Nabitta juga menung, kemudian nale benena, nuttokki. Nangka nasiwettu ero nebburengngi wafella, magi nampa pejje manenna tari. Nenu Nabitta, mustina kan narekko yenung pejje, tappa macaiki, aga ji ko de misseng aga. Tapi ini Nabitta, nenung matoro kasi. De'gaga makkada macai atau maga, nenung matoi. Tapi mappikkiri Aisyah, magi de' nalikka Nabitta. Biasana narekko menungngi, nalettokka, ekka loni cappu jero de' nalekka Nabitta. Sisenna makkedai, "Ye, surona Puang Allah Ta'ala, magi de' talekka?" Makkeda pale, "Tacoba toni pale." Sisenna nenung mattaru tallua, nalua ero. Nasa addampengekka surona Puang Allah Ta'ala. Bayangkan ibu-ibu dan bapak-bapak. Anu weddinni akasenna ko cobana idi nulle macaini, tapi Nabitta de' namacai. Begitulah keharmonisan Nabi dalam kehidupan rumah tangga. Sehingga Nabi luar biasa, Pak. Semakin kita lihat, bahas akhlaknya semakin luar biasa. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ini di mana-mana saya sambung. Jadi, ini beberapa sifat untuk istri. Mudah-mudahan setelah ini lesuki parate, Pak. Cek Dima, saya di mana-mana mengatakan, kalau ibu dengar ceramah, aja mana mega taparate, seddi ma bawang, insya Allah luar biasa. Sitempu-tempu ni bawang sibalaketta, ai luar biasa mi itu. Iya. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian yang paling penting yang saya ingin tekankan itu adalah apa yang dinyanyikan tadi anak-anak kita ini. Nah, makkedaro anakta de' to isseng bahasa Ogina ladde, tapi kalau bahasa Indonesiana wafalani. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tidak sembahyang, tidak ada gunanya. Namu tuoki massebbu-sebbu taung, narekko de' tassempajang, de' gaga gunana. Nah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, meloka, apa namanya, malekki ceddi pemikiran, mudah-mudahan ini bisa menyadarkan saya dan kita semua. Kira-kira ibu-ibu dan bapak-bapak, magiro sitongeng-tongenna to makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala? Magiro to massempajang, mappuasa, dan lain sebagainya? Nah, nasaba sitongeng-tongenna ibu-ibu dan bapak-bapak, yang pertama itu perlu riajeppui, makkeda idi rupa tauwe, tenniaki tu makhluk lino bawang. Sitongeng-tongenna napancajiki Puang Allah Ta'ala, tennia untuk tuo kakko lebo'na tanae bawang. Tapi sitongeng-tongenna napancajiki Puang Allah Ta'ala agar tuoki mannennungeng matu ri esso ri munri. Iyaro perlu dijeppui. Saya ingatkan ibu dan bapak, ini yang harus diyakini. Allah menciptakan manusia bukan untuk hidup di dunia ini saja, tetapi sebenarnya Allah menciptakan manusia untuk hidup nanti selama-lamanya di akhirat. Mau atau tidak mau, yakin atau tidak yakin, yang namanya manusia pasti tuo mannennungeng matu esso ri munri. Naro esso ri munri, dua mitu onrong. Yang pertama, tempat yang penuh dengan kenikmatan, biasa yaseng suruga. Yang kedua, tempat yang penuh dengan penderitaan, inilah yang disebut dengan neraka. Tegaki monro matu di salah satu dua tempat ini, kugi suruga atau kugi neraka, inilah fungsinya kehidupan di dunia ini. Di dunia ini ditentukan apakah Bapak mau ke surga atau Bapak mau ke neraka. Terserah. Makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa hadainahun najdain." Aku tunjukkan kepadamu, wahai manusia, dua jalan. Ini jalan ke surga, ini jalan ke neraka. Dan Allah katakan, "La ikraha fid din," tidak ada paksaan untuk memilih ini jalan. Anda mau ke surga, silahkan. Anda mau ke neraka, silahkan. Cuma biasa saya kasih pemikiran begini, supaya mudah dipahami. Ini kita berada di Wajo, Sengkang. Kira-kira ibu-ibu, kalau bapak-bapak narekko meloki jokka Palopo, kita lewat mana, Pak? Tentu kita lewat dari sini, kemudian menuju ke daerah Siwa, terus ke Palopo, insya Allah bisa sampai ke Palopo. Tidak mungkin kita sampai ke Palopo, Pak, kalau jalan yang kita tempuh menuju ke Maros. Tidak mungkin. Jadi, narekko meloki tama suruga, tempuhlah jalan-jalan menuju ke surga. Tidak mungkin kita masuk ke surga kalau jalan yang kita tempuh menuju ke neraka. Apakah jalan-jalan ke surga itu? Itulah taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala yang banyak ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau tugas Rasulullah menuntun manusia untuk berbondong-bondong menuju ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak yang saya muliakan, saya masuk kepada sederhana, mudah-mudahan menyadarkan saya dan kita semua. Magiro sebenarnya nato makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Ibu-ibu dan bapak-bapak, saya ingin, apa namanya, membuka pemikiran sederhana. Kira-kira, nasaba makkeda tauwe kakku Wajo e masori ladde ellinna tanae. Iya. Dibanding dengan daerah-daerah yang lain. Makanya kira-kira ibu-ibu dan bapak-bapak, narekko engka to sogi malekki tana 1 hetto kakku tengngana kotae, kota Sengkangnge, kira-kira marennuki kira-kira? Pasti marennuki, manyameng nyawata, Pak. Nalekki tana 1 hetto. Nampa nabangungi bola di kuro tengngana, bangun rumah di tengah-tengahnya kayak istana, lebih besar daripada masjid ini. Kemudian dia bilang, "Wahai saudaraku, yero tanae saya kasih gratis. Itu pun juga rumah, wale bawang mo bawang. Gratis itu. Yang ketiga saya tambah, walekki di, insya Allah setiap bulan saya kasih 20 juta." Kira-kira narekko engka to sogi mappakkuro, aga tafegau? Nalenni tana, nalenni bola, nalenni di 20 juta siuleng. Tentu makkadaki, agi na apa-apa yang diperintahkan, agi-agi nasurokaki, narekko yullemi jama, insya Allah pasti jama. Nasaba magello tana. Nalenni tana, nalenni bola, nalenni di. Namakkadami bawang, "Eh, padorane. Olenno tu tana, olettono bola, olettono di. De'tona mega wellau. Iyaro kakko sedde bolade, mega tu bibit tanaman, engka to tanaman fau. Saya minta supaya bibit tanaman ini kau tanam di sekitar rumah kamu ini, nasaba mega mopa tanah kosong. Kau tanamlah pohon mangga, pohon durian, dan lain sebagainya. Tetapi uparengngerangaki, naengka nasiwettu, narekko mabbuani ro paumu, mabbua toni pau duriammu, sininna wassele'na untuk iko mato, tennia untuk iya." Pertanyaan saya, kira-kira meloki tana pau? Meloki tana pau durian? Saya kira keterlaluan, Bu, kalau de' tataneng. Nalenni bola, nalenni, apa namanya, tanah, nalenni di, engka toni ro bibi'e, nasuroki bawang tanengngi. Namakkeda, "Iya ko mabbui matu iyaro paumu, sininna buana untuk iko moto, tennia untuk iya." Tentu makkadaki keterlaluan itu orang kalau dia tidak tanam pohon mangga. Oleh karena itu, saya mau buka pemikiran kita kepada Allah. Iyaro Puang Allah Ta'ala, Pak, luar biasa napojinna rupa tauwe. Bahkan sitongeng-tongenna, Puang Allah Ta'ala naweloreng manengngi sininna rupa tauwe tama suruga. Dalam Al-Quran makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wallahu yad'u ila daris salam." Natampai manengngi sininna rupa tauwe agar tamai ku surugana Puang Allah Ta'ala. Namakkeda Nabitta, "Kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba." Sininna ummakku, naseng Nabitta, pasti tama suruga. Illa man aba, kecuali yang tidak mau. Iyami de' namelo. Makkedai sahabat, "Engkaga tau de' namelo tama suruga, surona Puang Allah Ta'ala?" Makkedai Nabitta, "Man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba." Nigi-nigi tau turuti parentaku, iyanatu tau melo tama suruga. Tapi iyaro tau de' melo turuti parentaku, berarti itulah orang yang tidak mau masuk surga. Jadi, tamaki suruga atau neraka, tergantung mato pole kidi. Najellomi ballaleng, makkeda iya lalenna ri suruga, iya lalenna lao ri neraka. Jadi, Ibu dan Bapak yang saya muliakan, itu gare to mappikkiri madeceng. Tadi sudah anak-anak di sini sampaikan dan bahkan tadi, apa namanya, protokol, ketua panitia, bahwa Allah memberikan kita segala-galanya. Nalle manekki Puang Allah Ta'ala, Pak. Ujellokekki, Pak, seddi pammasena Puang Allah Ta'ala. Seddi nikmatna Puang Allah Ta'ala, iyaro nikmatna Puang Allah Ta'ala ye seddie lebih berharga, lebih mahal daripada apapun yang ibu-ibu dapat miliki. Namusogiki tallangga-langga, matanre pangkatta, terhormatki, de'gaga angke'na dibanding dengan satu nikmat dari Allah ini. Nikmat ini saya rasakan, urasakan, bapak-bapak juga dan ibu-ibu rasakan nikmat ini, dan ini dirasakan oleh semua manusia, dan itu gratis Allah berikan kepada kita. Apa yang saya maksudkan? Itulah yang disebut dengan nikmat udara, Pak, oksigen. Ini udara, matinroki tu, tette mui tama, messu, tama, messu. Tudakki ka ku masiji e, tette mato tama, messu. Pertanyaanna, niga patamai, niga to pessui? Atas perintah siapa ini udara masuk dan udara keluar? Sampai sekarang, Pak, dunia ilmiah, dunia, apa namanya, kampus berpikir tidak ada yang bisa memberi jawaban atas perintah siapa ini udara masuk dan udara keluar, kecuali dalam Al-Quran. Makkedana Quran malebbie, tidak akan bergerak sesuatu, baik di langit maupun di bumi, kecuali dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, Puang Allah Ta'ala ro matoro keluar, masuk, keluar, masuk. Dan Allah kasih kita gratis. Dan ini udara, yasengngero udara oksigen, itu lebih mahal, Pak, lebih berharga daripada apapun yang kita miliki. Kira-kira ibu-ibu dan bapak-bapak, mega dita miliar, matanre pangkata. Kira-kira kalau Puang Allah Ta'ala napappesoi yasengnge udara aja na metta 10 na bawang menne, tappa degaga udara, degaga oksigen, kira-kira tuo mopi? Semua manusia akan meninggal dunia. 10 menit Allah cabut ini oksigen, habis ini manusia. Tapi Allah kasih oksigen gratis seterusnya. Ndak pernah kita dengar ada orang bayar tentang rekening oksigen. Ndak ada, Pak. Gratis Allah kasih. Ibu-ibu dan bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, nampi ro seddi, nampi seddi pammasena Puang Allah Ta'ala, de' nagangketta ri olona Puang Allah Ta'ala. Apa yang kita mau banggakan? Yang kedua, ibu-ibu dan bapak-bapak, mappikir-pikir madeceng. Yang kita makan, bere, otti, panasa, macam-macam, niga pancajiwi? Iya. Makkeda Puang Allah Ta'ala ri Korangnge dalam surah Al-Waqiah, ini surah Al-Waqiah juga, saya tidak mengatakan jangan, tapi jangan baca, tapi perlu dibaca dan dipahami artinya. Mega ladde to baca surah Waqiah supaya malomo dalle'na. Iya. Memang itu tidak salah, karena ada memang hadisnya Nabi, narekko kita tidak mau ditimpa kefakiran, de to kasiasi lettu mate, insya Allah baca surah Waqiah setiap malam. Narekko tabaca surah Waqiah wenni-wenni, insya Allah, Pak, de to kasiasi lettuki mate. Engka wedding yanre, Pak, engka wedding pake. De to nakkeda makkeda ku baca surah Waqiah atau pemelliki oto baja, ade, iya. Tapi artinya kebutuhan hidup terpenuhi dengan izin daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam surah Al-Waqiah itu engka seddi ayat makkeda Puang Allah Ta'ala, sininna rupa tauwe, narekko tanekko sesuatu, ita gare ero mutanengnge. Niga, apa namanya, niga patu, siapa yang hidupkan, siapa yang tumbuhkan, kau atau Allah? Ita gare ko mattaneng aseki. Niga patu ero ase, siapa yang tumbuhkan? Kau yang tumbuhkan atau aku yang tumbuhkan? Iya, ku mabbua iyaro aga poppongnge, niga malengi bua? Iko kan malengi bua atau Puang Allah Ta'ala malengi bua? Jadi ibu-ibu dan bapak-bapak, semua yang kita makan Puang Allah Ta'ala maneng malekki, Pak. Iya. Kemudian dalam ayat yang lain dari surah itu juga, makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko turungngi bosie, noi bosie pole langie, perhatikan itu. Siapa yang turunkan itu air? Kau yang turunkan atau aku yang turunkan, kata Allah. Jadi ibu-ibu dan bapak-bapak, iyaro anu yanre, Puang Allah Ta'ala malekki. Yang air yang kita minum, Allah kasih. Kemudian udara ini Allah gratiskan. Apalagi ibu-ibu dan bapak-bapak sehat. Nah, ini perlu saya tekankan, nasaba mega ladde to tu tau nasai. Deje nasayaka Puang Allah Ta'ala, makurang dalleku, makurang waramparakku. Padahal orangnya sehat walafiat, Pak. Luar biasa sehatna. Padahal kesehatan itu lebih mahal daripada apapun yang dia miliki. Boleh ini contoh bawang. Kira-kira ibu-ibu, narekko engka tau sogi, mega dina, mamiliar. Pada saat yang sama, dia jatuh sakit, nakenna stroke. De nulle kedoe, iyapa nakedo, kepakedoi, Pak. Tapi mega dina, disuruh pilih, "Pak, Bapak ini sakit, ada dua pilihan. Yang pertama, tettekki sogi, tapi tette tokki stroke. Yang kedua, sehatki walafiat. Bisa maki jalan-jalan ke mana-mana, tetapi cappu ero dita miliaran." Kira-kira mana yang dipilih, Bu? Pasti makkedai, lebih baik sehat sekalipun miliaran ini habis. Begitu mahalnya yang namanya sehat. Nah, sehat maneng ki tu, berarti tu sogi maneng. Iya. Sehat ki. Nalekki oksigen gratis, makanan, minuman. Itu Allah kasih semuanya. Nah, sekarang bapak-bapak, aga je pale nello Puang Allah Ta'ala lo ridi. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "E atakku, pegau'i parentaku, niri pappesangkaku," iyaro bawang. Nah, narekko mupegau'i apa, parentaku, muniniri pappesangkaku, engka tu appalanna. Iyaro appalanna tennia untuk iya, untuk iko mato. Massempajakko, engka appalanna. Iyaro appalanna sempajammu untuk iko mato, tennia untuk iya. Mabbaca Korakko, engka appalanna. Appalanna untuk iko, tennia untuk iya. Jadi hadirin yang mulia, makkadaki tu onnang, narekko engka to malekki tana, nalekki bola, nalekki di, nampa nasurumi bawang tana poppau, namakkadaki, "De to taneng," kita katakan, "Taliwe-liwe tauwe." Dega kesadarannya. Lebih tidak masuk di akal, Pak, Puang Allah Ta'ala. Yang kita makan Allah kasih, yang kita minum Allah kasih, udara gratis, sehat gratis. Nasuroki ba Puang Allah Ta'ala makkeda, "Assempajang ko atakku." Narekko massempajakko, engka appalanna. Appalanna untuk iko mato, tennia untuk iya. Kira-kira, Kak, keterlaluan kah orang kalau tidak sembahyang, Pak? Sangat keterlaluan manusia narekko de nassempajang, Pak. Inilah tadi yang dibilang anak-anak kita, namu sisebbu taung tuoki kakko lebo'na tanae, de tassempajang, de gaga gunana. Bayangkangngi, tanrei anunna Puang Allah Ta'ala, waina Puang Allah Ta'ala, udarana gratis, nakasi sehaki, nasuromi ba massempajang, namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Massempajang ko engka appalanna, appalanna untuk iko mato, tennia untuk iya." Jadi ibu-ibu dan bapak-bapak, saya hanya ingin mengingatkan kepada diri saya dan kita semua, sininna parentana Puang Allah Ta'ala, najellokekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, narekko ipegau'i engka appalanna, sininna appalanna tennia untuk Puang Allah Ta'ala, untuk idi mato. Jadi dengan pengetahuan seperti ini, mestinya kita sadar, Pak, makkeda iyaro pale parentana Puang Allah Ta'ala untuk aleta mato, tennia untuk Puang Allah Ta'ala. Cuma kita harus kerjakan bahwa kita lakukan itu karena, apa namanya, perintah daripada Allah. Nasaba Puang Allah Ta'ala luar biasa. Gellona luar biasa, nasayatta, nalemanekki, nampa nasurumi ba makkasiwiang. Jadi saya ingin tekankan ibu-ibu dan bapak-bapak bahwa sininna tu parentana Puang Allah Ta'ala tennia untuk siapa-siapa, tetapi untuk aleta mato. Cuma beda, inilah bedanya kalau, apa namanya, undang-undang yang dibikin manusia. Makanya kita biasa lihat orang bertengkar, berkelahi untuk bikin undang-undang. Di DPR itu kadang-kadang orang baku lempar kursi demi untuk undang-undang. Sebab siapa yang banyak idenya masuk di dalam undang-undang itu, kalau undang-undang itu dilakukan, dia yang banyak untung dengan undang-undang itu. Tetapi Puang Allah Ta'ala nebburki undang-undang, narekko ipegau'i iyaro undang-undangnge, tennia Puang Allah Ta'ala yang untung, kita yang untung kalau undang-undang itu kita kerjakan. Inilah bedanya antara undang-undang manusia dengan undang-undang yang dibikin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kemudian saya ingin melihat lebih jauh tentang yang sempajang, Pak. Ero sempajang perlu laddai. De'gaga amala betul-betul naperhatikan Nabitta sungguh-sungguh melebihi sempajang. Nasaba narekko sempajangngi, Pak, madeceng, insya Allah madeceng pakkalinong. Iya. Dan bahkan, maaf, Ibu dan Bapak, saya harus sampaikan, narekko engka anakta, aja mana mega, Pak, seddi bawang anakta de nassempajang, maka kedua orang tua ini akan menghadapi masalah besar di akhirat. Hati-hati, Ibu. Seddi anakta de nassempajang, maka kedua orang tua akan menghadapi persoalan besar nanti di akhirat. Mana de nassempajang anakmu? Makanya untuk salat ini, ibu-ibu dan bapak-bapak, makkeda Nabitta, narekko 7 taunni umuru'na anakmu, suroni massempajang, passani massempajang. Loro na assempajaki, asar assempajaki, mangaribi. Itu dikasih waktu sampai 3 tahun. Narekko 10 ni taung umuru'na anakmu, na de'pa nassempajang, makkedai Nabitta babbani. De'to nakkeda Nabitta callai. Sisala tiasengngi babba sibawa icalla. Iya ku icallai panrasa-rasa, iye. Nah. Dan carana pabbabbai ana'e nassempajang, natoro Nabitta. Makkeda Nabitta, narekko loko babba anakmu, alano bawang aju, nampa ero limatta mappakung bawang he. Ini tangan harus dekat di badan. Nampa malani aju, peppe makkoe. De'na mapeddi. Nasaba pappadani tu unyil-unyil riolo maro, mabbabba-mabbabba mappakkoe. Ini memang tujuannya bukan untuk menyakiti, tapi tujuannya untuk mendidik. Nah, makanya ibu-ibu dan bapak-bapak, makanya Nabitta, narekko meloko mitai seddie bola mabbarakka, itai. Narekko engka nagantung cambu, nampa najellokeng ana'na, "Nak, ko de massempajang, ubabbako tu." Na de'na gaga ita to gattung cambu kakku bolana makkukkue. Kamu foto gattung cambu? Foto-foto meni bawang. Iya ku ibu-ibu masselfie nampa nagattung kakku kamara'na. De'na gantung cambu. Iya. Jadi coba bayangkan ibu-ibu dan bapak-bapak. 7 taung ana'ta, de tasuro massempajang. 10 taung de nababba, niga salah? Jadi narekko engka anak-anak, Pak, de nassempajang, tenna iyaro anana'e salah, tomatoanna salah, dia tidak mendidik salat sebagaimana anjuran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh karena itu, saya tekankan di sini, Pak, peringatan ini harus betul-betul. Nasaba salat adalah segala-galanya. Tadi pun juga disampaikan, makkeda anak taronnang, iyaro sengnge sempajang goncinna suruga. Iya. Aga bettuanna sempajang goncinna suruga? Artinya, iyaro surugae, de nulle tabbukka, Pak, narekko de namagello sempajanna. Namu mega sekketta, mega puasata, mega amala ibadata, namasolangi sempajangnge, de tabbukka ero surugae. Iya. Maka hadirin yang mulia, maka salat ini yang harus diperbaiki. Atau biasaki mita gunci, Pak, goncing oto, goncing bola, goncing lemari. Itu goncing ya, Pak, pasti engka ada gigi-giginya, engka sisinna. Engka seddi, engka dua, engka tellu. Kira-kira untuk suruga saya, siaga giginna? Lima, Pak. Magi na lima? Engka lima ki massempajang. Jadi narekko engka to massempajang loro, de nassempajang assara, polo ero assarae. Polo. Iya. Massempajang mangaribiwi, massempajang issa, de nassempajang subuh, polo ero subuh. Kira-kira narekko dua polo, tabbukka mopa ero lemari? Ai, mapputara-putara bawammi, Pak. Iya. Jadi narekko de nasukku sempajatta seri monri, tabukka ero, cawa-cawa bawang malaikae. De natabbukka, ita goncitta yolo. Nasaba, "Ih, tellu je, Pak, polo ai," nabilang, akhir malaikae, "Masolang tu." Iya. Jadi hadirin yang mulia, iya ku de nasukku sempajatta, Pak, ekka lima sessi monri, masolang ke seri monri. Maka oleh karena itu, taparekelano sengnge sempajang, Pak. De gaga itiwi bokong seri monri melebihi yang namanya salat. Salat adalah segala-galanya. Maka oleh karena itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, mudah-mudahan Allah memberkati kita semua supaya kita ini bisa menjaga ini salat. Terutama di makkunraie, Pak. Maaf ibu-ibu dan bapak-bapak, ya ku macua-cuani de tona, iya. Ya miro malolo-lolo. Iya. Aja lalo tatunda sempajatta. Lohor sekarang masuk jam 12. Makkada ammaki, cinampe'pi wassempajang tette 1-pi. Narekko makkadaki tette 1-pi wassempajang, sisenna setengana 1, datang tamu yang tidak diundang. Ibu dan, apa namanya, dapat menstruasi, haid, berarti tidak boleh salat. Berarti sudah berdosa meninggalkan salat satu kali. Makanya, begitu datang asar, sempajaki, ibu-ibu. Ya, kuburan ini engka macedde, tapi de to ga laleng, Pak. Engka macedde, tapi engka de ga laleng. Makkunrai iya bahaya. Tatundami sempajangnge, kemudian meski setengah 1, madosani de tassempajang, meninggalkan satu salat. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والله الموفيق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم بفضلك أمنا وبلطفك ارفعنا واجعل بلدنا مباركا معصوما وألف بينهما ألفة وقرارا دائما ولا تجعل بينهما فرقة وفراقا وسوء مكرا في الدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. بالله التوفيق والسداد. والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.